Vamos a presentar el proyecto de atenuación sónica del ruido al silencio. Nuestro grupo está conformado por Juan Díaz Granados, Manuel González, Brian Sandoval, Sara Vega y mi persona, Ian Barrios. A continuación, le vamos a mostrar cómo se desarrolló el proyecto. Antes de iniciar nuestro proyecto, notamos que en muchos espacios de la universidad hay bastante ruido, lo que dificulta la concentración y la comunicación. Por eso pensamos en crear una solución sencilla y ecológica que ayudara a disminuir ese problema. Decidimos construir una barrera acústica con materiales reciclados como botellas, plásticos, cartón y trapos, aprovechando los elementos que normalmente se desechan. Con esto buscamos reducir el ruido y cuidar el medio ambiente al mismo tiempo. A continuación les voy a comentar cómo se hizo la recolección de los materiales. Lo primero que hicimos fue ir al área de reciclaje de la universidad, ya que queríamos que todos los materiales fueran reutilizados y no generaran más residuos. Allí encontramos botellas plásticas, cartón grueso y varios trozos de tela vieja que habían sido descartados. También reunimos algunos elementos complementarios como cinta adhesiva, silicona caliente, tijeras y una regla. Después de recolectar y preparar todo, empezamos a trabajar con las botellas plásticas y una vez listas, las rellenamos con trozos de telas. Mientras tanto, también preparamos las planchas de cartón que sirvieron como las paredes de la barrera acústica. Una vez todo estuvo listo, empezamos el ensamble. Pegamos las botellas una junto a otra, formando una fila centrada entre las dos planchas de cartón. Cuando terminamos de colocar todas las botellas, sellamos cuidadosamente los bordes con cinta y silicón caliente. Una vez terminada la barrera acústica, realizamos varias pruebas para comprobar su efectividad. Utilizamos una aplicación de sonómetro para medir los decibeles antes y después de colocarla, en un mismo espacio y bajo las mismas condiciones. En las mediciones iniciales el nivel de ruido era bastante alto, pero después de instalar la barrera notamos una disminución significativa en los decibeles. Esto confirmó que nuestro diseño realmente lograba atenuar el sonido. Decidimos crear un nuevo prototipo en forma de cubo, con el objetivo de hacerlo más portátil para presentarlo en la Feria de Expofísica. Este nuevo diseño mantiene los mismos resultados y la misma funcionalidad que el modelo anterior, los cuales probamos nuevamente para asegurarnos de que todo funcionara correctamente. En conclusión, este proyecto nos permitió aplicar conocimientos de física, especialmente sobre el comportamiento del sonido, al mismo tiempo que fomentar el reciclaje y la conciencia ambiental. Aprendimos que con creatividad y trabajo en equipo es posible transformar residuos en soluciones sostenibles. Nuestra barrera acústica demuestra que pequeñas ideas pueden generar cambios, contribuyendo a espacios más tranquilos y agradables.